Hello, mahal. Wala lagi ka ni sipot sa atong sapot, mahal. Ito sa dati nating tagpuan. Paabot gid ko og dugay, mahal ba? Imingaw kay ko nimo. Adi na pud nako, makatilaw na pud ko sa imuhang kadako, mahal. Mahal, I miss you. I love you. Love na love kaayo tika, mahal ha. Ikaw akong kinabuhi, mahal. Amping ka diha kanunay, mahal ha. Love you kaayo, mahal. I miss you kaayo. Ayaw biya pagkakaubutang sa imuhang cellphone, mahal ha. Kanya magkita sa imuhang asawa. I love you, mahal. Love na love kaayo tika. Kanang mahal. Asa imong asawa? Diri ano si Panawag, kinumatay na ko diri ah! Dito matong. Ano mo na?